Nansoke manxeko zeningaxakeki ningaxhalabi xa ndiwuqhawula lo mhlakatho ndiwuqala ngokutsha. Ndichukumiswa kukubhentsa kokugqiba ekhaya ndenzela ungandibuza ukuba ndichukumiswe yintoni na xa uziva uphathwa lixhala. Andilokuxhalanga ndizanga zakuthobula mathamsanqa ndizokwandisa ndingumlomo ophethe umbongo uyaphilisa. Ndizizandla ziphethe ichiza liyaphilisa ndingongqondongqondo alizigazi ndiqilela ukwenza ingqokelela kule mimoya yalamaqaba omgquba. Ayethanda imfuyo nokulima ndiqeleza mpandla zokuqala zaziqabela amaqegu namhlanje zifuna ukundenza ingwevu. Yatsho imvumi ihlabela ingoma yakuba ichukumiswe yinguquko eqala ukugqama kwiqaba lomgquba. Yathi yaqala ukwenzeka le nto yatsho ihlabela ingoma iveza iingqaqambo zentliziyo esirhangqelwe ngumona. Banqolisa intloko abantwana bomgquba bukangathi bagqumathela uthuli lwekabi xathi ngigquba. Kwavakala isandi segquba licamagusa yavakala ukuvuma. Iqaqambisa ungciliva kokholo lomntwana omgquba qaba lomgquba tyatyadula. Yathi imvumi ihlabela ingoma yathi yebethula ndiyamazi ummeli wam. Yanga ndingathi ze ndiqhubeke niqine edolweni nditsho ekunquleni nihlale niqiqile nasezingqondweni. Siza uqhubeka sinqula lide itshoba lilala umbethe sele sibonakala ngathi siyesheshe. Lathe elinye lamaxhego thabatha nazi izombe lichiza lokuphilisa ngosiba tyikitya nditsho xa inqawe ndiyiqhumisa ndingumXhosa ngokuxakatha ndiyaqhakazela ngomboko ndiyayolela xebe xa ndiphathisa ngesazela.